Deputada bankada Partidu Demokrátiku, Maria Teresa Gusmão hatete, papél inan-aman importante tebes atu eduka oan sira dook husi konflitu. Labarik minoridade iha arte marsiais mak ida. Se la kontrola ho di'ak sei hamosu defisiénsia fíziku. Aspetu psikolójiku mak stress tanba presaun indisiplinár, kompetisaun la saudavel. La iha balansu atividades, gasta tempu barak liu ba treinamentu, hadeer kalan tomak, la toba, kolen, ba eskola matan dukur, la iha konsentrasaun, nune'e valores la di'ak. Alimentasaun la di'ak, la iha tempu halimar ho maluk idade ne'ebé hanesan, la iha deskansa, estuda i goza vida nu'udar labarik, i joven barak la kontinua eskola, maski inan-aman bele selu eskola, sira lakohi eskola, para fó tempu tomak no konsentrasaun treinamentu atu sa'e sabun. Atu liután mak oan sira la hatene oinsá distinge entre konflitu, violénsia, pás i toleránsia, ba sira importante hatudu forsa fízika. Durante ne'e, beibeik no nafatin konflitu entre marsiais sai preokupasaun ita hotu nian. Meius barak Estadu, governu halo ona, maibé akontese nafatin, nune'e wainhira ita hotu seidauk hatuur loloos natureza arte marsiais ne'e pozitivu, nune'e ita husu ba ida inan-aman akompaña oan sira atu uza sira-nia direitu, hodi la prejudika ema seluk nia direitu atu moris iha pás no hakmatek.